Suminda radang along piniwo signify porani aparman varmon arani pupen pachiton dun si Karbi Anglong angkang pi di pualong pen ke chenglok bokajan langhin hamren chinthong la pen nilip ahawar along tami forest sai kamatum pen ke chenglok prekjam hampang asong atum tami Rural Environment Day arani ketalon dun Lason si Langhin constituency ke parlo Jaipong Lems Cooperative Society atum sitami theng pia klimso ke somdun pensi Rural Environment Day arani talon ponlo. Lason thak si bokajana hawar Kuligaon ITI along pherangke lapen lochalia song atum chelang pet pensi theng pia klim ke pensi Rural Environment Day arani katalon dun. Aningkan wanga son thak si pining aningkan le thot sitami khatkati Press Club hanjang langso Press Club lapen Karbi Students Association Bokajan District Committee atum chepatir piponsi ada por phai sirke papor Kuligaon ITI a hema thengnolong thengpia clean eponlo halapu west Karbi Anglong a hempi hamren rong sopia long tami Rural Environment Day ketalon pacheton dunsi rong hangrong bong rong arak along an ingnam rai komasai khipen hamren Press Club chilang petpen thengpia clean ke edam bang solong forest sai kamasai khi chokomar ke do an lapen hamren Press Club atum cherap chetu si sayang deng pichun ponlo Lapuson thak si chinthong hawar umjakini forest range alongta Environment Day asai dengpon Ranger waisong terang pen chepatir pipon si Rural Environment Day our land our future pu matha ponsi umjakini range ke parlo bid office humsir kepalong anta Environment Day arani pachitondun si thengpia klim ke padopon anparta along tin toklang ke charlia sai hemalong to antami thengpia klim ke ronpon padulo Lason thak si lakhaing ko rapho ni lebamesi constituency ke parlo Chokiola Police Station along tami Rural Environment Day ketalon dun along pacheton dun si nili Press Club abitung lapen law and order mati Chokiola Police Station atum chilang petpen thengpia rong aklim ke somasai dengpon News report Karbi Anglong Live